mina ke angthun bangjir pensi lasodim sini lege nangdolo pini lang lopolote KSA ke 1959 Purkimo itum tengnino Purkimo itum Chematha vekni Purkimo pensi itum la isi sidami pamanuji 1959 Karbilo Charlie Asong Mahang Theklo 1959 Karbilo Charlie Asong Mahang Theke like identity crisis pensi KSA Mahang Theklo halasot Karbi akhai apindeng sumpot kacheng thang kathera Karbi pendeng sumpot kivir rang rang ajoinesi Karbi Lo Charlie Asong Mahang Theklo Karbi ala maki vir rang rang pe po kachang kathera penchenglo mami papa ke hang si hasot kacheng thang bina pasi alahai pensi identity crisis pensi nili kachinia teng pulude Karbi Lo Charlie Asong Mahang Thekna ko lason pensi KSA pensi jasi Mopen iltum lamera mai amai puthanlo Karbi Lo Charlie Asong japonsi Karbi apindek support aparman nache songlo joy ke pale itum school college high secondary along Karbi pimaratum pini pekok pen mena apindek support pen ilitum Lo Charlie a school college high secondary amokhalong kidun long kali KSA pen chesong arjap thip pensi itu mena pindeng support pen Karbi pimar tum halra itu ma identity apa Karbi pimar pulote kachpang thek joy ke je phansi KSA pen chesong ma se hala so kachsong ke hai pensi itu mena pindeng support pen itu school college long kami itu chengthang pen dum long lason thosi lama ki aphan pai po kachang ka thera ka phan itu nang chesong si pini non apian ke KSA satum do kolo pod lamet lamchong atum do kolo pasi alang tum pensi kadogo be nang rai galo sita ke cheng ke KSA pensi nang claim nang pancheng loson thosi wangbom pen lam ketok mopen ke than romance script han Karbi Lo Charlie Asong tum nang chesong arjap thip joy ke gali isivet le ke hangali halo sota penana tum KSA ambong ta kachetom te do KSA ambong chetom te ambong sita ilitum halaso hut Karbi arad tum KSA atum phan arjab dun thip si romance script bang haidan sita halaso tame KSA tum isivet gali united gali KSA undivided lang husita me KSA ambong sita groupism lason ye tam do halaso penta sita KSA tum groupism ambong sita halaso tum haidan pasi romance script bang haidan lo pini tum romance script non sita me penantum ke Dibanagiri pen chenglok ka prek lahai lam ke wando halaso dim lam KSA pen arjab thibni besini pini lason mai long pen ipur tum do pini lason thosi ilitum major KSA conference 1959 na pen wangbong si 1985 ne kan engdeng krepo Karbi Lo Charlie Asong general conference chukihalo long ke pamana long Rad amended KSA amended pensi hadak Karbi Lo Charlie Asong ahin pensi hemprek hang ponji pu decision enlo dage lage mane inot bahini president secretary benchenglo mane bang potro kachengwai penle ke Karbi Lo Charlie Asong penle karba khai farman article 244 ya farman arjab nang pu haladage KSA bang potro penle kachengwai kali sita conference amended pensi Karbi Lo Charlie Asong alama Karbi Lo Charlie Asong alogo bangke nang chelalo hempre hanji pulote non halasot englong pho bangke lage kachesong anthe ave flag tir bangke karba khai identity ave pupensi hadak rad amended Karbi rad amended pen conference amended pensi flag lama lapen logo bangke nang chelalo pini halaso dim hello pini lage ning chibi nahi itum laswar ni phan itum teini ne ni pen jong hai ni laswar ni phan halaso hut penana tum inot bahini methang phan chematha pen halaso hut englong pho kali derle richiki methang dom pinagle KSA ke hempre ke hang phan dam juile KSA chunge students of apartment se arjani hempre apartment ke chesong pipere ni pupen chinglo kapre halsot ke chili pen masi inot bahini atum KSA pen halsot a group kapre pamandel
Major KSA pen kachithagabe nahokta sida KSA pen inot bahini interest pen 27 May 1987 27 May 1987 ha dongkalong RKMS pen new KSA ama pathegal hadalo ongdung KSA pen haladak samay dunsi KSA ke father thak rinoi akimi KSA paman rinoi pata halasut penandu chuningri donlo Dharam Singh teron pen chenglo kapre KSA anita adung areng sudah pinite ne no hala soani pha yes ne pupe RKMS re do web persente pini KSA ropli ropo rotrok manne dia polo so people RKMS pen new KSA pamanda new KSA pen inglong po people si rada mende rich ki me thengtom pamanda rapi flag long pesar pi a flag pamanda rapi people si pe kilir a flag long people si inglong po a flag one to that long hala bang sini kar jugang tung pini lapan rong asar tum sidame laso RKMS fan rong asar tum sidame jong dak hai ni pusine pini laso mai long peni chulung rido ni tum do Burkimo chini tungte polite lam nahi chalo. Kita halang losi di boblang. Losi Kaching room je phansi ne ke banga. Kaching room hi phansi ne ke bang. Ninje lam ninje long le polite ne ram jibo. Kaching room hi phan ke croisi ne mai pu kong chun bang desoi ke bang lo. Ne committee pen central committee leader sun ne kachawan lo. Kaching room hi phan croisi. Ninje long le polite ram jibo ni tu. Burkimo chini tung tema. People itu Burkimo pan plunder dan nahi. KSA Burkimo pan people itu plunder dan nahi. KSA asong kejoy segeman ma. Ni se mang pathek ma. Nangtung se mang pathek ma. KSA pangrumi pulute Burkimo tai tung chini mekani. Burkimo pai tum teng ne rakpama KSA phansik tum rup tum rai KSA nangtum chokche nitum chokche hala so phalama itum chingrumi pulote itum apanalam chethan pen konat ma chokche hala so de mane itum pangthek pansi itum chingrumuni apanalam itum teng ne no Tengene kertang itu apa nalam cici ni pensi